Center asin Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na ito mga tugang Biyernes po ngunyan, petsa 4 sa bulan kan Oktubre 2024. Inang bareta alas 12 sen ako ang sa inyong magiging tagapagbareta. Mardiland, daing iba. And outside dance ng darakulang mga bareta sa lado lokal. Makaskas na pagbalyo ng detention kay Daraga Mayor Awin Baldo alis sa Kamalig MPS kasi ring sa Manila City Jail Annex pinag-orden kan Manila RTC Branch 3. DOHB call padagos na pigubusol ang paggamit ng generics drugs sa Rion. Ikanom na one town, one product store sa probinsya kan Albay binuksan kasuhapon sa Kamalig Albay. Sa lado nasyonal, 70,000 na libreng pandesal ipapanao sa World Pandesal Day. Department of Justice pag-iadalan ang report na Chinese spy si Alice Guo. Quinto Committee binilog para aksyonan ang problema sa supply as in presyo ng pagkaon. Sa ibang nasyon, US President Joe Biden bakong uyon sa pagbalos kan Israel sa Iran. Sa lado ng Karawat Sports, pagretiro sa volleyball, naglaog na sa isip ni Alaysa Valdez. Yan ang headline, mga sa Ritales Kamabareta Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Ipinagorden ka Manila RTC Branch 3 ang makaskas na pagbalyo ng detensyon kay Daraga Mayor Awin Baldo halis sa Kamalig Municipal Police Station pasiring sa Manila City Jail Annex sa Bikutan, Taguig City. Sigun sa dokumento na ipinaluwas kang korte, September 9, 2024 kan magsumitir ng motion ang akusado na naghagad at tugutan siyang magtinir sa Kamalig MPS dahil sa aligadong namamatian kaining hypertension asin diabetes mellitus asin na-diagnose na may bronchial asthma kan sa iyang doktor asin pigrekomendar na magpahingalo. Bilang pagtaon ng konsiderasyon sa kondisyon kan salud kan alkalde asin para sa iyang security concern, sinabi kang korte na mas maray kung nasa Manila City Jail Annex ang alkalde kung saan mas maiwas asin masisimbagan ang sa iyang sitwasyon. Si Baldo pigsasabing nasa likod kang panggadaan kay ako Bicol Party List Representative Rodel Batocabe asin Police Escort Kenny kan Disyembre 2018. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Newsep Z Plus. Now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon. Padagos na ipigubusol kan Department of Health Bicol Center for Health Development ang paggamit ng generics drugs sa nasyon o kaya sa Rion. Ipinaluwanag ni DOH Bicol CHD Pharmacist 3 Jelly Rio Noarin ang importansya kan pagbakal asin gamit kan publiko ng generics medicines dahil sa ini ang siguradong di kalidad, epektibo asin abot kaya. Tinawan ni doon kay ni na ang generics medicine may active ingredients na nakakapagtaon ng parehong epekto sa mga branded na bulong. Dugang pa ninuwarin na nasabing mga bulong aprobado kan Food and Drugs Administration o FDA. Katakod kay ni padagos pa ng paggibo ng mga lakdang kan ahensya arog kan promotional campaigns, symposium o forum para mas maipasabot ang manungod sa generics medicine. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra San Miguel. Lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Binuksan na kasuhapon, Oktubre 3, 2024, ang ikanom na uwas o kaya one town, one product province, sa probinsya kan Albay, asin ika-12 na riyon sa Kitanday Hills sa barangay Kitanday, Kamalig, Albay. Sigon sa Department of Trade and Industry, Bicol,
Ini man ni kaduang auto store sa munisipyo. Ang aktibidad kaswapon, pinanginutan ni DTI Bicol Regional Director Dindo Ginabol, DTI Albay Provincial Director Noel Bunao, mga opisyal kan lokal na gobyerno kang kamalig sa pangenot ni Alkalde Caloy Baldo na nagpahig ng suporta sa nasabing proyekto na makakatabang para maipiling ang mga produkto ka mga residentes na makapag-contribute sa ekonomiya kan banwaan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Diatabs. Tapos ang diarrhea sa bilis talab Diatabs. Sa dagdag na baretang lokal, nagpaabot nin pagbati ang mga Bicolanong paratukdo sa Bicol Region si Department of Education Bicol Regional Director Gilbert Sadzad kasabay kan selebrasyon kan National Teachers Month as in World Teachers Day. Sigung kay Sadzad, dakula ang pasalamat niya sa naging dedikasyon ka mga paratukdo dahil sa signifikanteng kontribusyon kay ni sa komunidad, lalo na sa mga estudyante. Ang selebrasyon mo niyan nagpapailing kan importansya kan mga paratukdo para mapatalubo asin minaserbing inspirasyon sa mga kaakian na magiging leader ka nasyon. Sinabi ni Sadzad ang Teachers Day sarong paagi para man maiselebrar ang remarkable efforts ka mga paratukdo asin tauan in honra ang pagpapadaba asin commitment sa indang profesyon. Nagpapadagos ko niyan ang mga aktibidad kan Albay Veterinary Office o AVO katuwang kan Albay Park and Wildlife katakudman kan pagselebrar kan World Animal Day 2024 ngunyan aldaw. Sigun sa nasabing opisina alas 9 kas bagong aga kan nagkaigwanin banal na misa sinundan kan blessing sa mga atama na hayop sa laog kang parke, pagkondukta ng informative lectures manungod sa rabies awareness, pagiging responsableng pet owner asin an wildlife conservation. Katuyuhan kan nasabing programa na mapaiwas ang kaaraman kang publiko may kanaraman sa pangataman sa hayop para man sa indang mga salud. Nagtawan ng libreng deworming asin anti-rabies vaccinations para sa mga tama na ayam asin ikos sa nasabing lugar. Nagparumdom ang Albay Electric Cooperative Incorporated sa mga konsumidores na nagbabayad ng konsumo lalo na sa paagikan Aleco drive-thru payment booth na kaipuan na pirming naka-alerto para maibitaran ang pagkahaloy kang pila. Ibitaran ang pagkaturog mantang nakapila para maibitaran ang anuman na emerhensya. Ikonsiderar ang iba pang paagi kang pagbayad arog kan GCash, Bayad Center, EasyPay, BDO, Union Bank kasin Kamalig Bank. Magdaraning kaibanan pagkakaigwanin na marhay na ventilasyon asin ugalion ang pag-inom ng tubig. Ang pag-inomdom kang korporasyon ginibo matapos na kanakaanging nakalista aldaw kan sarong konsumidor ang mabayad kang bill ang mga 30 minutos na dahil nag-responde sa laog kang kotse dahil sa nangaturog palan bantang nakapila sa drive-thru payment booth. Nagabot na sa munisipyo kan Libon Albay ang 47 unit nin L300 na mga bihikulo na itatao kan lokal na gobyerno sa mga barangay bilang mga rescue vehicle. Sigun ni kay Alkalde Das Maronilla kung sa iyang sinabi na kaipuhan ng maghalat ni nagkapirang aldaw bago ini mai-turn over dahil ang tabubugta kampayninin mga pangaran kang barangay. Magirumduba ng mga nakalis na simana kada purbarang kan sanggulang bayan kan Libon ang sarong resolusyon na nagre-request sa Department of Budget and Management na maalokaranin pondo ang nasabing plano asin proyekto kan LGU. Sinabi kan Alkalde na sa pagi kan nasabing mga bihikulo mas mapapadali ang pagtransportar ni mga pasyente pagrani kan mga serbisyo pangsalud asin pagresponde sa mga kalamidad asin emerhensya. Asaro pang baretang lokal, magkakasiblag na roadside inspection ang pigkondukta kan Land Transportation Office o LTO Bicol sa paagikan sa indang mga district offices sa Rion. Patunay kani ano 81 apprehension sa Daet Camarines Norte, Mobo Masbate, Bulan Sorsogon, Pamplona Ragay, Lupi, Asirigas City, asin Nabua sa Camarines Sur. Sigung kay LTO Bicol Regional Director Francisco Ranches Jr. kat mautan ka nasabi mga operasyon na masiguro na ang gabos na klase ng Bicolo
na nagdadalagan sa tinampo nasa marahay na kondisyon, may mga magakanigong dokumentos. Parte man inikan pagutob dinda kan sa indang commitment na may busol asin pakusugon ang kampanya kan road safety across the region. Mga tugang niya po ang primerong parte ka sa Bareta alas 12. Bareta sa lado lokal. Ang bareta niya to sa lado nasyonal. Ibang nasyon sports sa siniba pa. Makalis lamang po kani. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Diarrhea? Tagal sa banyo. Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 2 capsules work in as fast as 1 hour. 8 pesos SRP lang per capsule. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumika sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhin walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Sa Bareta niya ito sa Lado Nasyonal, nagpayag ng suporta sina Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. as in Vice President Sara Duterte sa taonan na World Pandesal Day nagigibuon sa October 16. Ang event nagtataon in honor sa haloy ng kaibanan sa pamahaw as in paboritong tinapay ka mga Pilipinong pandesal. Pinanginutan kan 85-year-old na Kamuning Bakery Cafe sa Barangay Kamuning, Quezon City. Mataw ini nin 70,000 na libreng pandesal po na alas 10 aga. Kaibanan ang keso, sardinas, hamon, kape, fruit jams, juices, asin iba pang regalo. Mapadara nin libreng pandesal ang sa mga bahay ampunan sa bilog na Metro Manila. Sigung kay Wilson Lee Flores, tagsadiri kan Kamuning Bakery Cafe, dahil inspirasyon sa hashtag World Pandesal Day, nagpon sa istorya sa Biblia kan sarong aking lalaki na nagiras kan sa iyang 5 tinapay asin 2 sira na milagrong pinadakol ni Jesucristo para mapakaon ng ribo-ribo. Sinabi ni Flores na ang aktibidad na ini nagpapagirumdum sa satuya na maski ang pinakasadit na paggiro nin paggiras pwedeng magtaonin pag-asa asin magdaraning pagbabago. Ang pangkinaba na selebrasyon bako sanang sa Pilipinas kundi pati naman sa mga panaderiya asin cafe sa Northern Amerika, Europa, Asia asin iba pang mga reyon. Mantang nagkapira sa mga proyektong sibiko kang Kamuning Bakery Cafe ang taonan na napagtaon ng mga bagong pampublikong eskwelahan sa mga nagtitios na probinsya sa Pilipinas. Igadala na kan Department of Justice o DOJ ang mga report na si Alice Guo sarong Chinese spy. Sinabi ni Justice Undersecretary Nikki T na nagkikipag-koordinar sinda sa National Intelligence Coordinating Agency o NICA as in National Security Agency o NSA para maaraman ang katotohanan kan impormasyon. Sigong kay T, ang aligasyon sarong national security concern. Si Guo natag bilang sarong Chinese spy kan Chinese-Cambodian businessman na si Shi Diang sa sarong report kan International News
channel na Al Jazeera na ang pangsiyango niyan sa kasong qualified human trafficking as in kasong graft. Ipinasar ng Kamara de Representantes ang sarong resolusyon na nagbibilog sa Quinta Committee para aksyonan ang problema sa supply as in presyonin pagkaon sa nasyon. Ang House Resolution 2036 na isinulong ni na House Speaker Ferdinand Martin Romualdez as in House Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales ipinasar sa ultimong sesyon kan plenaryo kan September 25 ang Quinta Committee compuesto kan House Committee on Ways and Means, Trade and Industry, Agriculture and Food, Social Services as in Special Committees on Food Security. Ang Ways and Means Panel na pinamamayuhan ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda ang mangenot sa pagdangog. Ang komite pigtawanin motu proprio power para imbitaran o imbestigaran ang mga programa kang gobyerno may kinaraman sa pagsimbag sa smuggling as in price manipulation kampangenot na barakalon. Maaksyonan ang problema as in kagutuman sa pagsiguro kan seguridad sa masustansang pagkaon ka nasyon. Sa resolusyon, sinabi ni Romualdez as in Gonzales na nagkondukta kan kanya-kanyang investigasyon at 5 komite na may kinaraman sa issue kan zero hunger as in food security. Sigon sa mga kongresista, ang joint inquiry makakatuwang kan whole of the government approach kang gobyerno sa pagsimbag sa mga problema sa pagkaon base man sa Philippine Development Plan 2023-2028 as in Executive Order number 66 series of 2024 na nagreorganisar sa Interagency Task Force on Zero Hunger. Maabot sa sobra sanggatos na Pilipino sa Lebanon ang handa nang iuli sa Pilipinas dahil sa nagkukusog na opensiba kan Israel kontra sa grupong Hezbollah, sigon sa Department of Migrant Workers o DMW. Sa sarong entrevista, sinabi ni DMW Undersecretary Bernard Olalia na nasa 111 Pinoy ang naghalat na sana sa saindang paghali sa Lebanon, mantang nasa 115 man na iba pa ang naghalat sana kan saindang exit permit. Sinabi man ni Olalia na kung maariglar ang exit permit, sobra 200 ang pwede nang iibakwar gikan sa Lebanon. Idinagdagbakan DMW Undersecretary na igwasindang 4 na shelters na pigdadagusan ka mga Pilipino sa Lebanon na gusto nin repatriation. Mantinido man nakabandera ng Alert Level 3 sa Lebanon kung saan voluntaryo ang pagpapauli sa mga Pinoy duman. Sigon sa DMW, may kabilugan na 430 na overseas Filipino workers o OFWs as in 28 na dependents an naiuli na gikan sa Lebanon ngunyan sa pagikan joint efforts kan DMW, Overseas Workers and Welfare Administration o OWA as in Department of Foreign Affairs o DFA. Dayman pigtutugutan ang deployment kan mga OFW sa Lebanon dahil nakaitaas na ang Alert Level 3. Magiramduman na sinabi kan military kan Israel kan nakaaging aldaw na makondukta sinda nin airstrike sa Beirut kontra sa mga target na Lebanese militant group na Hezbollah. Nakatala na mag-abot sa nasyon ang presidente kan Republic of Korea na si His Excellency Yoon Suk Yeol para sa sarong state visit na sa maabot na Oktubre 6 sagkod 7. I-welcome sa palasyo kan Malacanang ni na Presidente Bongbong Marcos Jr. as in First Lady Lisa Araneta Marcos, si Presidente Yoon as in Mrs. Kening, si First Lady Kim Kyun-hee sa gigibo na seremonya sa palasyo kan Malacanang sa Lunes, Oktubre 7, 2024. Ang pagbisita sa nasyon ni Presidente Yoon iyon nakasabay sa ika-75 anibersaryo kan pagkamok na kan diplomatic ties para sa pagultanan kan duwang nasyon. Sigon kay Presidential Communications Office of PCO, magkakaigwanin bilateral meeting ang duwang leader para pag-urunan ang areas of mutual interest arog kang kooperasyon political, security as in defense, maritime, economic, and development fields, people-to-people ties, siningman kan labor as in consular matters. Sigon sa Presidential Communications Office o PCO, magkakaigwaman nin
mga pag-uuron sina Presidente Marcos asin Presidente Yun manungod sa regional international issues asin sa giraray na ipapasar ang magayon na relasyon kan duwang nasyon. Hindi man ang kainutinuting pagbisita ni sarong Presidente kan Republic of Korea sa Pilipinas poon kan 2011. Pigdesignar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si dating Executive Secretary Oscar M. Orbus bilang acting chairperson asin miyembro kan Board of Directors para sa People's Television Network Incorporated o PTNI na nagrepresentar sa pribadong sektor. Sa Facebook page kam Presidential Communications Office o PCO, ipigiras kini ang panunumpa ni Orbus. Nagserbi si Orbus bilang Executive Secretary asin na pamayokan Transportation and Communications sa irarom kan administrasyon ni dating Presidente Juanco Aquino po 1990 sa good 1991. Pero sa iyang trabaho sa gabinete, si Orbus nagkaputman ng mga elective positions, nagserbi siyang kongresista para sa Premier Distrito kan Pangasinan po 1987 sa good 1990, asin bilang gobernador kan probinsya po 1995 sa good 1998. Mientras na pig-appointment ni Presidente Bongbong Marcos sina political analyst Antonio P. Contreras bilang acting chairman asin miyembro kan PTNI Board of Directors na nagrepresentar sa sektor kan edukasyon. Dating PTNI General Manager Catherine Chloe Di Castro bilang Director General kan Philippine Information Agency o PIA, asin si Attorney Francis Carlos D. Tataran bilang Director 4 kan National Printing Office o NPO. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, dahil pigsusuportaran ni US President Joe Biden ang anuman na pagbalos kan Israel sa ginibong airstrike kan Iran. Dagdag pa kaini na dahil mas kinuarin pigsusuportahan ang anuman na lakdang kan Israel, lalo na ang pag-atake sa nuclear power plant kan Iran. Nagpapulinin pagtiripon sa Israel para paplanuhon ang anuman na masunod na lakdang. Magiramduman na nagpalayog ang Iran ni nasa 180 na missiles pasiring sa Israel bilang kasimbagan sa pagkagadan kan Hamas political leader na si Ismail Haniyeh, Hezbollah leader Hassan Nasrallah, asin Iranian Revolutionary Guards Corps Commander Brigadier General Abbas Nipurosyan. Sa lado ng Karawat Sports, naglaog na sa isip ni Creamline Cool Smasher superstar Alaysa Valdez ang pagretiro sa volleyball. Sinabi ni Valdez na saloy na niya sa pagkawat asin sa edad niyang 31 anyos, nagrarinaan sa iyang pagretiro dahil kay puan na niyang planuhon ang sa iyang futuro. Sa gabos na injuries na sinapar niya, gusto niyang makamtan ang pagmati na sa giraray nag-enjoy sa pagkawat. Sa ngunyan ang goals niya iyo ang makabalik nin 100% asin makatabang giraray sa iyang team. Sa tuyang baleta sa sensya asin teknolohiya, PureVis anapod sa naimbentong tumbler o bugtakan ng tubig na konsideradong nagagamit nin antimicrobial power na kayang makapag-neutralize o gumadan nin 99.99% nin anuman na waterborne germs, bacteria asin viruses. Ang PureVis nagagamit nin innovative asin toxic UVC LED technology para masiguro na malinig ang tubig na inumon kan tao. Kaya kaining magsustenir sa lipot asin na init dahil ta nagagamit nin double wall vacuum insulated stainless steel na material. Ang PureVis aprobado kan mga eksperto sa salud kung kaya safe ining gamiton kang publiko. Ang PureVis pwedeng mabakal sa kantidad na $95. Istorya na iiba. Sa katuyang espesyal na istorya, sarong music producer sa Nigeria ang nakapagrehistro nin world record digdi o kaya dahil sa iyang music record marathon na nagdurar nin 4 na aldaw. Ang music producer na si Edem Abisafrek
ang pinakabagong record holder kan titulong Longest Recording Marathon with multiple artists matapos siyang makapag-record nin mga kanta sa laog nin 95 oras asin 59 minutos. Nangyari ang record attempt ni Aidem kan Febrero 10 sa Beatis Biak Studio sa Lagos, Nigeria. Sigung kay Aidem, ginibo niya na ini para maging sarong record-breaking music producer asin makatabang sa mga baguhan na singers asin rappers duman sa Nigeria. Oktubre 4, kantaon 1869 o 1869, kan si Francisco Roman namundag sa Alcala, Cagayan. Si Roman, sarong revolutionary leader asin military aid ni General Antonio Luna. Si Roman ang nagtabang sa mga pag-alsa kan mga Filipino sa pagikan pagdonar ni mga kwarta sa mga soldados kan panahon kan Filipino-American War. Pikonsiderar man na sarong hero o heroe si Roman kan mangyari ang giyera sa Caloocan na naging dahilan para makalibre ni sa pananakop ka mga Amerikano kan Pebrero 1899 o 1899. Si Roman ang ginadan kay bana ni General Antonio Luna sa Kabanatuan Nueva Ecija dahilan para siya man magadan. Mga dugay na pang kabilugang sa tuwing alas 12 mga bareta tinipan na siginalap sa DCGB News Bay. Sa pangarap po ka nakatuwang niya sa pagsurat kang bareta, Angel Mostaza. Nauna po dyan sa newsroom si MJ Jaresco. Sa pangarap po ni Junapolis Live Technical, Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Asin samre kang bilog na persa kang Mega Force Patrol. Hello kay King Rinaldo, watching from Bangkinuan. Siring man si Gerald Aranya, good noon. God bless all over the world. Si Nathan Rodel, good noon Sir Mar, watching from Saudi Arabia. Ay sa mga nagantabay po sa 729 kHz sa pitang mga radyo sa DCGB YouTube channel, asin sa DCGB Live app siring man sa DCGB News Online Facebook page. Ako po ang sidong naging tagapagbareta, Mar de la Ibang. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Singdong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and